Хъвадай ва дигидай цин кьитвал чи районда фадлай гьисзава. И месэла алай вахтунда райондин центрда генани четиндиз акъвазнава. Ингье са шумуд варз я саки кранрай яд текъвез. Эхиримжи гьафтеда агьалияр патал яд автоцистернада аваз куьчейриз гъизва. Идан себебар гьихьтинбур я? Кьилинбурукай сад чешнейра кӀватӀ жезвай цин кьадар тӀимил хьун я. Пешекарри тестикьарзавайвал, эхиримжи йисара цин кьадар 10 сефердилай гзаф яз тӀимил хьанва. Ихьтин гьал гьар йисан хъуьтӀуьз ва гатфарихъ элкъвей вахтунда тикрар жезва. Идахъ галаз сад хьиз цихъ авай игьтияжни артух хьанва. Яшамиш жезвай агьалияр артух хьунихъ галаз яд ишлемишзавай карханаярни алишверишдин майишатар гзаф хьанва. Цин цӀарарал кранар алачир дуьшуьшарни тӀимил туш. Счётчикар алач лугьуз, югъ-йифди яд гьакӀ къубуйриз физва. Санлай кьенят тавун себеб яз хъвадай цин кьитвал иллаки гзаф жезва. Алай вахтунда хуьруьн поселенидин администрацияди Кьасумхуьруьн центрдал ва Алидхуьруьн са бязи куьчейра яшамиш жезвай агьалияр целди таъминарун патал кьве къуй ядайвал я. И кӀвалахдиз саки 2 миллион манат пул герек къвезва. Мажибар хкудайла, ида Кьасумхуьруьн алай амай вири бюджет тешкилзава. Идахъ галаз сад хьиз ДатӀунар участокдин территория михьдайвал я. 20 йисалай виниз ана са жуьрединни кӀвалахар тухванвачир. Малум тирвал, экономикадин рекьяй уьлкведа авай кризисдин гьалар себеб яз Сардаркент — ДаркӀуш-Къазмаяр водопроводдал кӀвалахар давамарун вахтуналди акъвазарнава. Умудар ква хьи, къведай 2017 лагьай йисуз и кӀвалахар давам хъжеда. Кьасумхуьруьн администрацияди райцентрдал яшамиш жезвай вири агьалийривай хъвадай яд герек авачирла кьенят авун тӀалабзава. Квез цихъ авай игьтияж мукьвал вахтара гьялда.